Buongiorno Simone. Donc, dans cette vidéo, on va essayer de revoir les choses basiques en italien. Ok, c'est un livre qui est différent, mais il y a beaucoup de phrases. On continue avec facile. Et ici, je vais lire Io sono Marco e tu come ti chiami? Essere. C'est le verbe essere, être. Oggi, on fait attention à la prononciation. G. A Roma è una bella giornata di ottobre. Siamo, donc nous sommes, al centro della città, in una nuova scuola di lingua italiana per stranieri. Donc il y a bout de le R en fait il est prononcé à l'avant de la bouche. Ok, stranieri. Et lunedì mattina, Ed, on a vu que le ED, en fait, c'est parce qu'on a deux voyelles ensemble, surtout deux E. Ere il primo giorno di lezione. Attention aux Z. Ok. Donc, professore, buongiorno. Io sono Marco e sono un insegnante di italiano. Io sono di Roma e voi? Per esempio, signora, lei di dove è? Alors, vous êtes d'où? Io sono americana di San Francisco. Si on pourrait dire San Francisco, c'est bon. Les Italiens adorent les États-Unis. Donc, il y a beaucoup d'Italiens qui vont dire San Francisco au lieu de San Francisco. Okay. E come si chiama? Mi chiamo Katy, sono una giornalista. Interessante. Anche lei è americano? No, non sono americano, sono tedesco. Di Monaco. Mi chiamo Christian. Lei non è giornalista? No, sono un pilota del Lufthansa. Lei, invece, è sicuramente giapponese. No, non sono giapponese, sono coreano di Busan. Busan? Dove è Busan? È nel sud del paese di fronte a Giappone. Giappone. È una città grande di 5 milioni di abitanti. E in Italia per studiare? Sì, sono uno studente di canto al Conservatorio di Santa Cecilia. A e chi vicino? Sì, molto vicino. Ok. Poi, tu sei molto giovane, come ti chiami? Mi chiamo Odile et sono francese di Lione. Donc Lyon, avec un Y-O-N. Sono infermiera e sono qui, attention, on va pas dire qui, per una vacanza studio. Sei contenta di essere a Roma? Sì, molto. E lei di dove? Là, c'est pas fini. Sono brasiliano di Rio de Janeiro. Mi chiamo Odair. Odair. En français, on dirait Oder. E a Roma da molto tempo? No, solamente da una settimana. Anche lei è uno studente, vero? C'est vrai? Sì, sono uno studente di teologia. Allora, ça c'est très commun. Alors, siamo veramente una classe molto varia, come sempre, comme toujours. Alors, mesi dell'anno, gennaio, donc on va revoir tout ça un petit peu, hein, c'est que de la révision, ok? On va voir un petit peu la prononciation et un petit test, d'accord? On va voir un petit peu si tu as compris, c'est facile, ok? Bon, ça c'est des méthodes qui étaient données il y a très très longtemps, c'est une vieille méthode qui s'appelle Parlo Italiano. J'ai pas l'audio, mais c'est pas important parce que c'est facile, d'accord? Voilà. Donc on pourra vous revoir un peu certaines choses. On va voir si ça va. Ok. Et puis simplement des bases. D'accord. Et les dialogues sont assez intéressants parce que ce sont des dialogues qui sont très, comment dire, très actuels aussi, hein, et très pratiques. D'accord. Donc ça, c'était pour Parlo Italiano. Et on va revoir un peu facile. Facile uno. Hmm. Voilà. Facile uno. Il y a aussi l'audio, ça sera pratique. Voilà. Donc,
on a déjà bien avancé. On sait que le début, en fait, c'est une reprise. Il y a beaucoup de, comment dire, de révision. On a revu un peu l'alphabet. Ça, c'est important parce que ben, l'alphabet italien, il est complètement différent. Hein. On a revu un peu le verbe essere, ok, chiamarsi. Voilà. On a les voyelles cinese, ci, ce, ok, et cento, et que. En fait, on voit ici que chi, mais en fait, on ne le prononce pas comme ça. Ok, chi. Et que, casa, coltello, ok. Donc on verra, chiave, forchetta, ok. Il y a beaucoup de confusion hein, ici, c'est pour ça que la pratique, c'est important. Bon, ça, c'est pas négligeable, hein, tu peux le faire aussi. Mattina, buongiorno. Donc, pomeriggio, buon pomeriggio, on peut dire ça, on peut le dire. Généralement, les gens vont dire buongiorno pour toute la journée. Buonasera, buonanotte, ok? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? Come stai? Ça, on l'a vu, c'est super facile. Et je crois qu'on avait aussi fait ça. Unità, due, come stai? Et là, non, c'était facile. Il y en avait un autre qui était un peu plus difficile. On va réécouter, tiens, ça va pas faire de mal. Où est-ce que j'en suis, moi? C'est Unità due. Da quanto tempo sei in Italia? Unità 2. Da quanto tempo sei in Italia? Mustafa, da quanto tempo sei in Italia? Sono in Italia da 3 mesi. E tu? Anche io sono qui da 3 mesi. Sei qui in Italia da sola? Sì, la mia famiglia è in Ucraina. Sei sposata? No, non sono sposata. E tu? Sì, io sono sposato. Hai figli? Sì, ho 3 figli. Ah, e quanti anni hai? Ho 30 anni. E tu? Quanti anni hai? Ho 36 anni a settembre. Voilà, facile. Ok, donc idéalement, on répond aux questions. Ok, so, sono in Italia da, attention petite préposition, si, sono, no, non sono, si, o, no, non, no, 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 no. Attention à la prononciation de nonno. Nonno, c'est grand-père. Ok, donc ici, on va pas faire ça. Hein, on va faire non-o. Non-no. Non-no. Mais on le sait que la position de de ces verbes, enfin comment dire, de cette négation et du verbe en début de phrase, on parle pas de grand-père. D'accord. Qu'est-ce qu'il y a d'autre voilà. Ici, hein, unità 2. Ok. Donc, ici, c'est des trucs basiques. On dit je suis marié ou voilà, on épelle le nom, on dit quel âge on a. Io mi chiamo Liping, sono cinese di Pechino. Sono in Italia da un anno, la mia famiglia è in Cina. Ho 27 anni, non sono sposato e non sono fidanzato. Non ho figli. Io mi chiamo Olga, sono ucraina di Borodianka, me demande pas où c'est. Sono in Italia da 3 mesi. La mia famiglia è in Ucraina, ho 36 anni, non sono sposata. Io sono Mustafa, ho 30 anni, ho 3 figli. Loro si chiamano Abdul, Said e Fatima. Abdul ha 6 anni, Said ha 4 anni e Fatima ha 9 mesi. Siamo marocchini di Casablanca, siamo in Italia da 3 mesi. Ok. Toujours on l'a fait, hein, avere, essere,
chiamarsi, stare. Ok, ça c'est déjà fait. Alors, ensuite, phonetica. Gelato, GH, giornale, giusto. Ok. Et ici, on a G, G. Ok. Gatto, gonna, guanti, inglese, gru. Ok. Ensuite, famiglia, moglie, luglio, bagni, lavagna, lasagne, etc. Donc ça, c'est singulier, pluriel. Bon, ça, c'est les numéros. Hein, on a revu également l'heure. Che ore sono? Sono le 4:10. Ok, donc il y a deux types, hein, comme en français. Sono le 5:15. Sono le 10. 10. I'm thinking in different languages. So 10. Sono le 4:10. Sono le 10 meno 20. Sono le 7:30. Ok, etc. Donc attention, mezzogiorno, mezzanotte. È l'una, c'est mieux de dire ça. È l'una. Ok. Inverno, primavera, estate, autunno. Ok, encore une fois, on prononce toutes les voyelles. Ça, c'est une espèce de filastrocca, c'est une espèce de petite, comment dire, a riddle, I guess. Yeah, we can say that. Come stai? Bianco, marrone, azzurro, rosa, donc ça c'est bleu, hein, bleu clair. Verde, rosso, grigio, nero, giallo, un truc dans mon œil, arancione, blu, viola. Tanti auguri, donc bon anniversaire hein, ici, tu compleanno. La famiglia di Olga. Alors là, ça, on devient un petit peu plus sophistiqué. Olga est Ukraine. Donc on peut l'entendre aussi dans... On peut aussi l'entendre dans... Comment ça s'appelle l'audio, si je le retrouve. Donc c'est pas difficile, c'est simplement une question de pratique. Hein. Voilà, on n'a rien de difficile, on connaît tout ça, on connaît les noms avec comment dire, les genres, les nombres, etc. C'est quoi le genre et le nombre? Eh ben, c'est simplement quand c'est pluriel ou singulier, ou alors quand c'est féminin, ou voilà. Donc ça, c'est Unità 3. Déjà, on est déjà là. Et la famiglia di Olga. On écoute. Unità 3. La famiglia. La famiglia di Olga. Olga è ucraina. È nata a Borodianka, una piccola città vicino a Kiev, in Ucraina, il 23 settembre 1972. Ha 36 anni ed è in Italia da 3 mesi. Olga è in Italia da sola. La sua famiglia è in Ucraina. Il padre si chiama Ivan. La madre si chiama Alina. Ha un fratello e una sorella. Il fratello si chiama Yuri e la sorella si chiama Natasha. Yuri è sposato. Sua moglie si chiama Anna. Loro hanno un figlio di nome Rudy. La sorella Natasha è vedova, il marito è morto. Natasha ha 2 figli piccoli, un maschio e una femmina. Il bambino Andrei ha 9 anni. La bambina Irina ha 5 anni. Andrei e Irina stanno molto bene con la zia Olga. Non. Alors, ici, ça peut paraître un peu bizarre quand on dit en français un mâle et une femelle. Bon, c'est pas vraiment ce qu'on dit. On parle pas d'animaux, d'accord? Donc, on pourra dire une enfant, un enfant,
ragazzo, ragazza, on pourrait dire ça, hein, d'accord? Et vedova, veuf ou veuve, widow, voilà, et la tante, zia. Ok. Donc ça c'est répétitif. On a un autre dialogue. La famiglia. Ciao Olga, come va? Abbastanza bene. Dove vai? Adesso vado in biblioteca. Tu studi? Non studio. Cerco lavoro e tu lavori? Io lavoro solo sabato e domenica. Dove lavori? Lavoro in una pizzeria a Rimini. Abiti a Rimini? No, abito a Pesaro. Ma ho un fratello che abita a Rimini. E dove abiti? E tu dove abiti? Abito a Pesaro, in via Rossi, numero, c'est quoi? 34. Ok. So, ici, c'est pas trop difficile, mais on commence à avoir de plus en plus de dialogues. Voilà. Bon, ça, on va le faire aujourd'hui, oggi. À très bientôt, Simon. Arrivederci.